Monster balon versus monster batu. Di sebuah lembah hijau yang penuh dengan bunga berwarna-warni, hiduplah dua monster yang sangat berbeda. Mereka bukan monster jahat, tapi unik dengan sifat masing-masing. Yang pertama adalah monster batu. Ia besar, tubuhnya terbuat dari bongkahan batu keras, dan setiap kali ia berjalan, tanah bergetar, duk, duk, duk. Monster batu selalu merasa dirinya kuat dan tak terkalahkan. Ia sering berkata dengan bangga, "Aku adalah yang terkuat di lembah ini. Semua harus menghormatiku." Yang kedua adalah monster balon. Tubuhnya bulat, berwarna-warni seperti pelangi, ringan, dan bisa melayang tinggi ke udara. Berbeda dengan monster batu yang garang, monster balon sangat ceria. Ia suka bercanda, tertawa, dan terbang sambil meniup gelembung udara kecil yang membuat anak-anak hewan di lembah senang melihatnya. Suatu pagi, monster batu sedang memamerkan kekuatannya. Ia menghancurkan pohon kering dengan sekali pukulan, membuat kawanan burung terbang ketakutan. "Haha, lihat! Tidak ada yang bisa mengalahkanku!" serunya lantang. Monster balon yang kebetulan lewat hanya tersenyum. "Halo, batu, kamu memang kuat. Tapi ingat, bukan berarti kamu bisa seenaknya." Monster batu menatapnya sinis. "Balon, hahaha, jangan bercanda. Kamu itu lemah. Satu jari saja sudah cukup untuk membuatmu pop." Monster balon tidak tersinggung. Ia hanya tertawa. "Kalau begitu, ayo kita buktikan siapa yang lebih hebat. Tapi ingat, bukan hanya kekuatan otot yang menentukan." Mendengar tantangan itu, monster batu mengangguk penuh percaya diri. "Baik, pertarungan ini akan menunjukkan siapa yang pantas disebut penguasa lembah." Pertarungan dimulai. Monster batu menghentakkan kakinya ke tanah. D-U-G! D-U-G! Duk, getaran membuat pepohonan bergoyang dan debu berterbangan. Monster balon cepat-cepat melayang tinggi, menghindar dengan mudah. "Ih, kalau cuma injak-injak begitu, mana bisa kena aku?" katanya sambil tertawa riang. Monster batu lalu mengambil batu besar dan melemparkannya. "Wow, lues, ha!" Tapi monster balon dengan mudah menghindar, bahkan balon-balon kecil di tubuhnya membuat suara lucu saat melayang. Monster batu semakin marah. "Diam kau! Jangan hanya terbang-terbang seperti kupu-kupu." Ia mencoba melompat dan meraih monster balon. Tapi tubuhnya yang berat membuat tanah berlubang besar saat ia jatuh. Monster balon menatap kasihan. "Batu, kamu memang kuat, tapi terlalu berat. Kamu hanya tahu menghancurkan. Bagaimana kalau aku tunjukkan kekuatan yang berbeda?" Trik monster balon. Monster balon turun mendekat dan mengikatkan tali panjang ke tubuh monster batu. "Apa-apaan ini?" gerutu batu sambil berusaha melepaskan diri. Tapi sebelum sempat ia protes lebih jauh, monster balon terbang ke atas dengan seluruh tenaganya. Perlahan, tubuh besar monster batu ikut terangkat. "Ah, apa yang terjadi? Aku terbang," kata batu dengan mata terbelalak. Monster balon tersenyum lebar. "Ya, kamu kuat di darat, aku kuat di udara. Sendiri kita terbatas, tapi bersama kita bisa melakukan hal yang mustahil." Monster batu terdiam. Ia yang selama ini sombong, untuk pertama kalinya merasakan hal baru, ringan, bebas, dan indah. Dari atas langit, ia bisa melihat lembah penuh bunga, sungai yang berkilau, dan hewan-hewan kecil yang tersenyum melihatnya melayang. Akhir yang bersahabat. Pertarungan itu berakhir bukan dengan pemenang, melainkan dengan persahabatan. Monster batu menyadari sesuatu. "Ternyata, aku tidak sehebat yang kupikir. Kekuatanmu berbeda dari milikku, balon. Dan itu membuatmu sama hebatnya." Monster balon tertawa bahagia. "Akhirnya kamu mengerti. Kita tidak perlu saling menghancurkan. Kalau kita bersatu, kita bisa membuat hal-hal luar biasa." Sejak hari itu, monster batu dan monster balon jadi sahabat baik. Mereka berkeliling lembah, membantu hewan-hewan kecil. Batu melindungi mereka dengan kekuatannya, dan balon menghibur mereka dengan terbang indah di langit. Dan setiap kali mereka berpetualang, semua hewan bersorak. Oh yeah. Hidup persahabatan monster balon dan monster batu. Pesan moral: kekuatan bukan tentang siapa yang paling keras atau paling kuat. Kekuatan sejati ada ketika kita belajar saling melengkapi perbedaan.